Stop, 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 stop. Stop it. Who be this? Why you dey beg na who get plan? Eh? My money. Which money? How many plan? Give my money. I get many passenger wey I wan carry now. You get many passenger wey you wan carry? You get many passenger? Oga, give me my money. I no wan. As my head no work for the ritual now, you get many passenger wey you wan carry. Abi? Another victim dey wait for you. You get plan. You ask me. Give money, give money, give money. Oga, give me my money. Bible wey I hold you for. Give me my money. No blame me. Wetin, what is deliverance wey I pass through for here? You cannot pay for that deliverance. My money na 200. If no be God, that 100 naira, you for not even see am. Just give me my money. Oga, na my, give me my money. Na my mantle you dey hold. Why give me 100 naira? Oga, na my mantle you dey hold. How much be my money? No be 200. Oga, do you know this one you hold? You know wetin be this? My money. Oga, perceive it. Why they give me 200 naira? I never wash am once. You know wetin be this? Eh? Wetin concern you for that one? Wetin concern you? Na my money I know. If this thing land for your head, eh? If this thing land for your head, you will see clearly. Okay, wait, wait, wait. How much be your money? 200. You say what? How much? 200. 200. Yeah. Give me the one I give you. Give me first. Okay, if they burn you well, eh? Hold this mantle. Oga, hold the man, hold this man, touch. Oga, give me my. Power will pick you now. Give me my money now. Power will pick you. Power will pick you. Oga, Oga, you hold the man. Give me my money. Oga, I no sew. Give me my money. I no sew this cloth. Give me my money. E fall from heaven. I no sew am. Oga, I no sew am. Oga, you are playing with grace. I no go let you go anywhere. Just You will not let me go. You will not let me go. Yeah. I'm perceiving Pharaoh. He say, Pharaoh, let my people go. You will not let me go. Abi? You no fit go. If I say your grandpa na be Pharaoh, you will not let me. Oga, you will not let me go. Oga, give me my money. Oga, you will not let. Oga, you will not let me go. Give me my money. Oga, you are playing with grace. Oga, you will not let me go. Eh? Oga, you will not let me go. Oga, give me my money. Oga, you will not let me go. No dey go anywhere. If you never give me my money. Na prophet na you hold so. Kasimi Kas. Bole. Bole. Na kola, kola zwa. You are blessed. Oh boy. See you. Ah, see, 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 go dey fresh. My brother, e don tey. E don tey well well. Kasi, no be lie. Hey, you no lie. E don tey. Eh? Hey, e don really tey. Wetin come dey happen? Wetin come dey pursue you, dey chase you come inside here? My brother, na one very useless bike man. You know, those bike man, they fit take person play. You know, because I just wear suit, you know, I just dey. Because you just wear coat. Coat. Coat, coat, you know. As I wear am, I come carry Bible. Thing can ride on me, take me for granted. You no know say e dey sharp. You know say I carry fire. No mind am. Like, go, like, go, like, you say you carry fire? Ah, ah, no be small fire I carry. If that fire quench, my brother, I get lighter. I go light am again, e go fire. You say I even know say you dey here, I for no even allow am go. Ah, you no know who I be? Ah, I know you now. Ah, ah. Hey! Where in dey? As I see you like this now, I know say na better thing I carry me. Ah, ah. You don tey wey you dey here? This month go better, I dey tell you. Better month. I don sit down here like tire now. You sit down for here since? Ah, since now. Wetin you gonna do? I sleep, I wake up, I look, I sleep, I wake up, I look until you come. Yes, so now. Ah, I come say you dey meditate. I say, ah, ah. Yeah, I been dey meditate sometime, kwa. I meditate small. You dey meditate? Through the sleep, I venture to meditate. Kasimi, you don give your life to Christ? No, but I give my life. I give my life, yes. Okay, to something, sha. But even your phone at church, that's when I talk up. When I gave my life in 1973, yes. To who? Who you, We no know. You no know who you give your life to. You don't know. Kasimi Kas, you know, whether na Esu you give now, we don't know. You know say we be blood, but na different spirit dey work us. I like your Bible. Hey, my own na Holy Spirit. I like your You know, but your own na spirit for bottle. I like your Bible. Kasimi, ah, ah. This Bible, No, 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 my own blood. See, say na, bale, bale, I tell you something. I think this Bible na human being. I swear to God, if we don't lock you up for police station. Wetin be this? No, you know, we will not read Bible again, we eat it. Oh, you eat Bible. Yeah, say, let the word of God dwell richly in you. Oh, yes. So the part wey don tear, dey dwell in me. Yeah, that's good. Dey dwell in me. That's good. Hey, I'm blessed. Ah, no, you no good stuff for outside, no good, no good. Ah, ah, they never entertain you for here. Who Nobody. entertain me No reception, before? nothing, nothing. No, we have one reception here. Come on. Your place fine. Ah, ah. Your place No, you don't see yourself. Ah, in fact, Come, come, come inside, come inside, come inside. Ah, no be house, why you look am like say you no know say na No, but I dey wonder, na rain be all this one wey put run, I mean, No, no be rain fall. You know say Angels, dem wash clothes today. So as dem dry am, as dem squeeze am, the water na im fall for our compound. So if God wan baff, how e go be? Na direct, na here the water go direct come. Na here I dey stay. Na that one dem dey call wave. Kasimica. Wave. Na there. Ah, ah, Kasimicas. Abeg, enter house, enter. Wait, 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 wait. Put your this thing, put your palm. Put am for this corner, abeg. Kasimi Kaskas. Ah, e don tey. I surprise I see you. Wait, wait, wait. Woo! I'm really surprised. I was kept aback. Yes, now. Ah, ah. Your place makes sense. Na here I dey, na here I dey manage o. Ah, your place makes sense. So, ah, you even get fridge. My brother, sit down, eh, sit down. Ah, ah. No hustle, one wey dey hustle for this time when God dey bless us. No be small thing o. Ah, ah. Kasimi Kas. Bole. How e be na? Ah, ah, na here I dey manage na. You know say I just dey try dey. No be small hustle we dey hustle for this town. Na here I just dey. We dey manage am na Kasimi. Kasimi Kas. No be small thing o. No be small thing. You see am? You don reach where we dey now. You don start to be. How far na you don show? Hey! I don miss you. No be small thing. Give me gist, give me. Wetin dey happen for village? Give me gist, give me gist. E follow for wetin make me come sef. Yes. You don Bole, you go believe this is what I want tell you so. Wetin be that? You say na your village people, na dem dey responsible for 80% of the problem wey dey worry you for this life. Oh. Kasimi, you don come again. You don come. You don start. See, I no just get power for this kind. All this your this thing, I no get power. See, make I tell you something. Even for Lagos here, for city here, we dey hear the slogan. My village people, village people. They say, "Ah, na village people dey do you. Ah, village people don do me." That one we dey hear am, but this statistics wey you dey carry come now, 80%, 20%. How you take derive the statistics? How you come take know say na dem? Na that statistics na I wan just tell you now. But before then, abeg, yeah. I dey itch. You dey Bring food dey kitchen, make someone come enter the Any food dey, abeg. Leg wey you wan take start, na when you for bring leg. When you dey come from village, come this place, how many hours be the journey? 9 hours, 10 hours. Pata pata, 12 hours. So you dey road 12 hours, you no chop? If I get money. No, from village now, you no chop before you enter road. So I go chop 9 hours ago. Eh? If I can reach now. Eh? See, Bole. That thing be like the bag wey you carry, everything wey you wrap fufu na dey inside. You no carry food enter the bus. Na my clothes and then some rag wey I use dey clean my sandal. Okay, now you carry for there. See, if I eat food now, I go get better energy. Kasimi, see the house. Kasimi, see am, see am, see am. Listen to me now. If I chop well well now, See am. Listen, make I talk. Okay. If I chop well well now, I go get energy. Then I go now gist you all the predicaments wey dey worry you for this life. I think you don see am, see how the house be. You like everywhere fine. Wait, na one thing I wan tell you. Na Lagos be this. Yeah, I know. For Lagos, we dey live like children of Israel when dey wilderness. So na manna na im we dey chop. And manna dey fall from 8 o'clock to 11. Na im manna go fall. So Wetin be time now? E go don dey like 5 o'clock. So na till tomorrow na im manna go come. So now you're mannerless. You say wetin? Mannerless. Just dey come, no insult me for my house. I take God beg you. Guy, I take God beg you. Abeg, make somebody take. People dey come Lagos, their first time, they dey sleep for under bridge. You see house stay, you dey find food. You go outside, you hustle, you no be man you be. Ooh, omo. Kas, Kas. You like the food, abi? I'm gonna try you. But no need white rice and pepper soup, na you get for here. Whether na only white rice and pepper soup na you get for here. And the question wey I ask. Where you from dey come, you see food chop. No be hunger na im pursue you enter Lagos. Eh? People like una na im dey make e dey hard to help who no get. Abeg, give me gist wey you wan give me. Wetin you say village people do? You say village people dey do wetin? Now I wan tell you before. You know say, since when me and you been dey village, all the farm work wey we dey work for people, dem dey pay us. No, talk true. Ah, in those good old days, they dey drop something like that. No, the days no good again, my brother. People wicked now. Eh? People wicked well well. If you believe am say I work one full plot of land, 1 acre of land, single-handedly, only me. You know how much the man pay me? 10,000 naira. Kasimi, wait, Kasimi, wait, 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 wait. 1 acre of land na eight plots. I go lie for you before. I don lie for you before. You work eight plot, the man give you 10,000. Only me work am, I say people wicked. E no go better for that man. The two part of the story dey very difficult to believe o. As in how? Like say I Say you work eight plots and then dem come give you the two parts. You no even take me time I finish am. Anyways, you know say me, whenever I dey hear all these kind things, I dey think of that. I dey always dey thank my God, say thank God say I just comot for that village, took my destiny in my hand, say I go use my life do better. How for take achieve all these things? See wetin I don achieve with my life now. No vex, wetin you achieve? See fridge, see ah, This one. Different achievement. This one na free. There's no G. You say wetin? Free. You get farm. This sweat. Because say light dey, you no dey work. You achieve. When you come village, na so you go dey tell people you achieve. Okay, so the fridge wey I buy, e no count am join, e no join. Free. There is no G. See, I put am. You no dey sweat, I dey sweat, see me. You get. Anyways, wahala no dey, no problem. Na the same Lagos na you don come so, abi? No problem, no, it's fine. Ah, we go see. Na the hustle we don hustle, we go see what, you know say Lagos no be for lazy man. We go see wetin you go still achieve for the Lagos when you come so. Hey, we go see how we go take. Okay. Ah, Kasimi, wetin happen? You dey craze? Kasimi. Kasimi. Kas, for food wey I give you. No be you give me. Wetin you want again? Right, drink water, abeg. Kas, hope say I no do mistake carry you enter my house. I no sure say na me get that question. Abi na irreversible mistake I don make so. You say? You say wetin? I go tell you say I dey come when I see you for outside o. Okay, thank you. 247, every day you come o. I no know wetin dem dey sow nowadays o. Do palm for me, na im this man wan cheat me. I go find am see. What did I do to deserve this kind of love o? What did I do? Ibo, how far na? Sorry, sorry, sorry. Ah, though, ah, why you dey stress yourself like this now? Ah, ah. The thing is, I'm coming back from work, so I passed by the market. I no get food stuff for house again. Even though, even this bag is heavy. Ah, ah, at least you go get something like, you know, take a drop, keke drop, you know? Why you dey worry yourself? No dey bother. I no too bother people now. Leave only me, eh? Yeah. You no go even dey match sound. They put for stretcher. Ah, brother, how far now? Eh? Come this side. I think say if you tell me say you soak some clothes wey you go wan wash, where you soak the clothes now? But don't worry, join this one, eh? Wash am, concentrate particularly for here. You know say I too dey sweat. You think say I dey where I bin wan wash? The cloth wey you bin soak na wey you wan wash. The cloth wey I bin soak na I wan wash. So make I focus on this one. Make I particularly here. Particularly. How about the nyash? I no go wash the nyash. You know me, I clean now. I no dey do all that kind. Thunder go fire you. You dey craze. Thunder no go fire you. You dey mad. I no blame you. Anyway, sha, make I. Nne, how far now? Nne, how far? How you dey? Yeah, my name na Casimiro. Okay. Yeah, but you can call me Cass for short. Cass. Ah, what's that? Cass for short. I'm saying, yeah, na me be only brother cousin wey brother get for here. Oh, oh. Yeah, my only. Bimbo, better person. Na Casimiro be this. Yeah. Okay, Casimiro. Na my cousin, my cousin. Oh, your cousin. Your brother, yes. Cousin. No be my brother, na far cousin. We no too dey like that, but na the only family wey I get for Lagos. Oh, really? Yes, yes, yes. You're welcome o. Thank you. Hey, in the wow. You're welcome. Okay, wait. I buy am, I be wan eat am, so ma share am. Thank God. Wait, another one still dey. Another one still dey. Na God, na him go. This one na day two. Man, I just share. Oh. Bimbo, your heart too soft. Thank you. Your heart too soft. The way you take like me. Kai, your heart too soft. Abeg, we no go fit allow this fine girl make she be nice to us like she wan be nice to us. No, who be us? She be nice. Me and you na us. See, Bimbo, na no. At times, he dey behave like person wey no. You know say na village. Our village na only bush. They no dey even dey see. Motor no dey enter there. Na township. So you no go allow am dey near you because even him finger sef, if you look him fingernails, dem be like lion own, be like claws. Abeg. So you dey careful, abeg, yeah? No say na me know, na me go tell you. Abeg, I rush go dey cook. No, I dey come, I dey come. You wan cook? You don close for this night now? Yes. Eh, I go come your side this night. No close, I take come back. I go come this night. Bim bim. Fine girl, oh. No wahala, we definitely see I dey come. You too nice. Na thunder wey no get meaning, na im go fire you. You dey craze. Why you stingy? No, why are you stingy? Fine girl like this bring something for us. You wan Colombia? Why? Abeg, no vex. This us wey you dey talk every time, or you and who be the us? Na me and you be us now. Nothing for this life wey dem go categorize me and you together. They can never be us. We no be us. We be us. God forbid. OS. Us. Oh, wetin? OS. Us. Okay, you na ox. I agree. You be ox. Yeah. Guy, abeg, that thing cold. You say wetin? E cold. I no understand. What did they give us now? So you be like say I don too dey give you privilege o. I go put you for house, they go still give me that, I go still follow you share. You follow me share rent. Yeah, if they call house, they call something. You follow me share rent. Na cubicle we dey live, they call am house. So now you come Lagos first. Na inside hole, na you for stay. Ah. Okay, cannot blame me. No problem. People, na God go bless you. Yes, so God bless am o. You say wetin? Huh? Why you dey collab wetin they give us? This thing na, you know say na who dey use energy na dey need sugar. This thing na sugar. Na who dey use energy na dey need sugar. You dey house morning till night. You are idle. You no go use energy dey do. You wan still add sugar. Okay, as I give you house, you wan turn my house to ward, hospital ward. You get house? Na here you wan take get diabetes. Wait, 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 wait. So na, you fit tell people say this na house? Wetin e be? We dey live for cubicle. Where you dey stay? Huh? Where you dey stay? Township village. You know say God don promote you. For how? You even see cubicle stay, you know say na God don do for you. Open this thing, I get hot temper. Wetin happen? I dey quick vex. Open this thing. Vex. I say I dey quick vex. Kasimi, vex. You no go like me. You dey hear me? Vex. You no go like me if I vex. So if I give you this biscuit, you chop am? No, I go swallow am. You no know say wetin your spiritual father give you fit be poison. Who be spiritual father? Your spiritual father, if I reject Who be my spiritual father? You? Are you a spiritual bastard? You no know your father? Then you a native doctor. Get out. Get out. You no know your father in the Lord? Thunder go fit fire you now. As I never do deliverance for you now. You do am, As I never do deliverance. In fact, receive it. Na because of this, na receive it. If I give you from here, you are gone. Na this thing wey dey ground, make you no go break head now. Na how we go take buy? I no get money for plaster. Na make I no want to do deliverance now. Open. Because demon wey dey your body dey plenty. Open. E no dey. Kasimi, e no dey. Na we dem give this thing o. No dey so this we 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 no dey do this. Na we we you dey smoke we we. Yes, na we. As in we. We are who, who are we? WEE. W we we. WEE, we. You will be peace. OS, us. Na you be peace. You hear me? Kasimi Casablanca. Wetin dey happen now? You may cover your sin that nobody. But wait o, but like, wetin I bin wan ask you, which kind job dey comot every morning dey go with this kind coat wey dey wear for body? Which kind job I dey Which kind work you dey go every morning with this now? You know say Heat no dey worry you? You know say Bible say deep calleth unto deep. You say? So no be wetin you go fit understand because na deep mind. No be say you no deep o, but your depth is shallow. But your own wey come deep well well nko? Eh? Heat no dey do you as e dey so. See sweat. Who is there? Come in. What did you come in your house? You dey craze? You go still come in for house, you know. Oh, hey. Sorry to bother you guys. Yeah, I know, I know, baby. How far now? What's good? I'm fine. Yeah, I'm good. A quick one. I was cooking and my gas finished. Oh, ew, ew. I just want to, if you can help me to refill it. Ah, ah, why not? Why not? So, we were talking about it just now. You know what? You know what just happened, eh? Let me quickly, you know, let me quickly change this clothes I can have. I'm hungry. Huh? I beg. Okay, you're hungry. Eh, no problem, no wahala. You know what? Let me just, I'll just rush and go. Ah, but why you take even down, you no monitor the gas? It happens. When gas come just finish like that. No, now. It no be happens. Gas finish, it happens. That one happens. Ah. Fine girl. Ne, how far? I'm fine. Ah, see as you fine, fresh, come clear. Wetin be that your name again? Bimbo. Bimbo. I fit call you Lady B? Yes. That's how we roll. You mind sitting down? I have to wait for her now, make you bring the gas. No, you never get gas. Babe, yeah. Go, dey go now. Let's go out there, go, dey go. You are an EP, AKA enemy of progress. Now I'm saying, and I'm gonna tell you something. Hey, do me a favor right now. Just get out of here, man. You know what I'm saying? Hello. Oh, Jesus, I'm tired. Guy, how far? No, Casimir, I don tire, I swear, I don tire. But again, when I go ask you, no vex. You sure say you and that girl, that our neighbor here, sure say you no get anything. Eh, eh. You hear me? Eh, eh. No, hold on. Heat dey. You hear me? Yeah. Heat dey worry me. Ma put cloth. Why heat no go do you? No be suffer. You come this world to suffer. No come world to come suffer. You dey craze. Come, make I wan see you wan concern yourself. Hope say this thing dey, food dey kitchen to chop. Na me dey ask, no be your house. Go check your pot for kitchen now. You know say who leave rat and fish for inside house? When you come back, you go ask whether fish still dey o. I dey ask you now. I no wan concern you now, you go dey chop. Ma go chop for that. Glory, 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 glory. On the last day, on the last day, only true believers will be raptured. It's a day the Lord has made. I rejoice and I'm glad in it. You know why? Because as I go out, they cannot hide it from God. They cannot hide it from God. You may cover your sin, and nobody go know. Mama Nkechi, you cannot hide it from God. They cannot hide it from God, oh. Una no go fit hide am from God. You and your boyfriend go cover your sin that nobody will know. Una no fit hide am from God. I'm going out again to conquer. More than a conqueror. La cola, cola, queen. Hey, you and your boyfriend go cover your sin. When nobody go know, una no fit hide am from God. On that last day, only true believers will be raptured. Una no go fit hide am from God. You cannot hide it from God, oh. Even if you cover your sin, and nobody dey know. Mama Nkechi, una no fit hide am from God. Na cola, cola as well. I play with grace. Una no go fit hide am from God, oh. This is after 8. After 8, when people are still sleeping. He say, "A little sleep, a little slumber, so shall your poverty, your poverty shall come." Poverty go become you, mommy go hug you. Una no wake up, oh. You no fit hide am from God, oh. You cannot hide it from God. Mama Nkechi, you may cover your sin that nobody will know. But you no fit hide am from God. Akoko, you cannot hide it from God, oh. Una no go fit to hide am from God. Una welcome. Yeah, how you dey now? Welcome. Bimbo. Cas Cas, I greet you. Jesus, which kind beauty come be this one? Nah. E be like say God come take him time for Christmas evening, 25th December, when all the children go sleep, come create you. When they pack the mud, they put for here, they pack the mud, they put for here. Jesus, this is modesty. Abeg, I don late for work. I dey go work. Do it again, please. Wetin you talk? I dey go work. No, I don late for work. Wetin you do before? You say you don late for work. I like that one. Which kind of work you dey do now? I'm a nurse. No wonder now. I talk am. When you say every nurse wey I know, they dey fine like you. Jesus, no, nurse work good o. I dey tell you. Hey. Me, I no know. Me, I know. I know. See, your beauty, as you fine so, your beauty dey cure disease. Before you come here, I get arthritis. E don go. And your beauty dey cure HIV. Ogenede. Abeg, wetin make you come sit down here alone outside? You dey wait for me? Yes, that's not true. You dey comot, your breeze dey blow me like this, eh? Na sleeping things. I dey tell you. Anyway, I don late for work. We go see, eh? Okay. I'll see you when I come. God bless you, yeah. No vex, Bimbo, abeg, no vex. Which time you wan take come back? Oh, 8 p.m. 8 p.m. Yes. You wan waka alone come? No, just in case. You like to ask funny questions. That's why they behave. I come back alone all the time. Only you? Yes. Hey, Jesus. I go dey here. See later. I go dey wait for you here. Hi. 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 Hi, Jesus. Hi, you. Hi. I go dey here. I go dey wait. Bimbo, I dey here dey wait for you. I'm a waitist. When you come, go come give me injection. I need injecting. Hi. Bimbo, Bimbo. Hey. Now, wow. If you no dey for Jesus, na swagger you be. Oh, na you be the mumu wey dey for this life. Examination, examination, examination. Who's wala cat? Oga, come, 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 come. Oga, come this side, come this side, come this side. Come this side. Come this side, come this side. La kola, kola, so. Oga, as you pass me, eh? A vision flash. Yep. You know, what is it? La kola, kola, so. I just saw you in a vision. I see say you pass this road. As you just pass, something just do you. You are gone. What was that, please? No pass this road wey you see for here so, eh? I see danger here. What danger? You know danger? Can I tell you something, sir? Yes, sir. If I call you Ozugbo Ozugbo, I'm not wrong. If I call you Ogwanigo, I'm not wrong. You be like, "Oh, dey find money." Ogwanigo. True, I dey find money. You dey find money? I dey find money. You are blessed. You will go far. Amen. But this road, avoid this road today. This, no be here you dey go before. I don pass this road for more than 10 times up to date. Nothing happened. You don pass here 10 times? I'm telling you, to be honest with you. And you know, in Acts 17 verse 30, the Bible says, it says, "In the days of ignorance, the Lord winked." That means God cut eye. You know, like, but now, he's commanding everybody. Now, that time when you don't know, you pass, it not happen. But now when you know, if you pass it, you diminish. Sir, please, I don't have time for all this your jargons. I have a client. You don't have time for this? Yes. I can see that you don't know danger. Please, sir. No, see, I'm No, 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 no. Come, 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 come. I'm a man of fire. You understand me? You think it's about? Please, I'm a man of fire. I see. Manage this. I know that you're a hungry man. Help me to manage. I need to buy or something. I see. Please. Okay, you want to pass the road? Yes, yes. Okay, pass. Pass, pass. The road is clear. Pass, you will go far. Every obstacle is cleared. You will go. Lakola, kola, so, you know, praises move God. Prayer move mountain. But offering move pastor. Offering, na dey move pastor. Lakola, kola, so. Hey, you know, even sacrifice. Sacrifice in the hand of Jacob. He confused Isaac. Who am I? Lakola, Oga, go. The road is clear. The road is clear. Ah. Omo, today good o. Today is good. I no prophesy for anybody again. Examine your life whether you dey for Jesus. If you no dey for Jesus, oh. You dey mad? What are the wetin? You dey craze? Oga, open eye. Which kind rubbish come be this one now? I swear to God, and now I know say village people still follow you come here. You say wetin? Village people dey follow you come here. I just take God beg you, eh? This your village mentality, you keep am for village when you for come o. You hear me? Yes. Ah, every time village, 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 village. They follow you reach Lagos. You dey craze. Why you come dey manifest dirtiness for my front like this? Why you carry this rubbish tie wey you never worn for 17 years come dey claim am? You dey craze? No be tie, na mantle. Mantle. Wetin? You are not spiritual, you are shallow. Mountain. Mantle. No vex, you too dey vex. Ah, you dey worry me. Nah, na wow. You know the blessing when you collect this house, this thing touch you. You know the kind blessing when e hit you. Eh? But you sef, wetin dey happen to you? How you go dey sleep by this kind time? No be Lagos I dey. Na boredom now. Before I think say village bad, but Lagos here na im bad pass village. Which kind rubbish? Ah, guy, no try that rubbish again. I swear, I beg you. Before you feel say Lagos Boredom wan keep. Yes, boredom wan keep person for here. Lagos wey be home of hustlers. Lagos here. Everybody dey work, everybody dey hustle. You know see, even the woman wey dey dash you buns if you dey pass, the woman dey hustle. Everybody dey hustle. And na see finish dey worry you o. See finish. See finish. People dey come meet me with their children, dey apply. Different parents dey come say, "Train my child in the prophetic, train my child in ministry." I say no. People wey dey always dey abuse grace na people wey get access. No. You now, I give you free access. Say, "Come and join me in this work. Temptation don dey. Come join me for this work." Which kind? Which work? No, which work? Which work you dey do? Kasimi. Which work you dey do? You say wetin? I say which work you dey do? Kasimi, do like, do like. Behold, look me again. You see the work now? Guy, person wey dey wear this kind coat, dey waka for street, na work you dey call yourself man of God. This na God of man or dog of man. Abeg forget. See, your problem is very simple. The eyes that look, they are many, but the eyes that see, they are few. You dey look, but you no dey see. This is what I call profitable prophecy. Shut up! So make I follow you dey waka for street, dey talk wetin I no know? Wetin I go dey tell people? How I wan take preach? I go follow you dey waka for street, dey talk wetin I no know. You dey craze. You call yourself man of God. You be fake man of God. Total fake, na you be. Bible, this Bible, e too complete. E too, Bible say, e say pride cometh before a fall. E say humility come before exaltation. Bible too complete. No This one complete. No go pay. Eh? This Bible complete. No complete. Where the cover? Where the cover of this Bible? So I say Bible generally complete. This Bible be like you. The cover dey You no even get cover. I don chop that side. Say we eat the word. We don You eat the word. Yes, that one dey inside me. Ah, ah, Bible too. I think say, see, oh, humility, humility dey pay. Now when you call this thing fake, then this thing dey be fake. But you be fake. No, you dey call am fake. People believe in prophecy. See Nigerians, eh? They believe say person dey do them. They dey like, "I see, I see," you know? That make when I tell them say, "You know me, you dey do me," that song dey sell. You know? Song. Once you see for them like this. You know me, you dey do me. That make anytime person pass me, I go just say, "E flash." What's that? Maybe I see now. You understand? Okay, you wey dey say this one no good now. Which work you feel say we go fit do? Me? Eh, talk. Make we go find better work wey make sense, wey go dey pay us better salary. Make we dey do am. No be this thing wey dey do. Very good suggestion. Now, Yeah. before we start, let's assume that we reach there now. The better work now. They begin to interview us, you know, they ask us questions, things like that. Now, they come tell you say spell salary. Salary. Eh, shebi na wetin dem spell it? I go spell am now. Okay. CALCI. Okay, CALC. So wetin you wan even collect? You no even know. I just dey shame for you. This na when rent go expire, I go tell you say bring half of the money, na your body go cool. For this house? Okay, you wan still curse the house too? No be you I come see. Okay, where we dey stay, no Here na house. Okay, here make sense. Guy, you dey stay for cubicle. Okay, no be carton. Here na cubicle. At least I thank God say na cubicle I still stay. You went from bush come cubicle nko? If you do me one favor now, please. Get out of here. The work wey you dey go find na hand to mouth, hand to mouth work. But you na rat to mouth, and God fit punish you because of that. Do me one favor now, abeg. Get out of here. I should get out of here. In Igbo, si ebe a pụọ nna. No wahala, no problem. You know say e get one moment I be don give fake prophecy just now. You fake. The woman just like me, now just give me 30,000. So I be wan say make we buy foodstuffs. Wait, wait, wait. E give you. No, na fake money. No. Sorry, e give you 30. You are original, but you. Bole, 30 what? Kasimi. Kasimi. I dey hear, guy. Kasimi. You know say I don dey look you now with eye of Lot for Bible. Abraham cousin. Make you no go do me wetin Lot do Abraham for Bible. Wetin he do? Abi you know? Wetin he do? You know say na when Lot leave Abraham, na him God come say, "Look here, look here, as far as your eyes can see." See. And when Lot go, na him see light. I tell God beg you, no just frustrate me. You say wetin? The look here and look here, na me and you don dey look here, look here since morning. I follow dey suffer for this level. No think say na only you. Make me no frustrate you. I say no frustrate me, I get hot temper. Ask anybody. Ichie Kasimi. And when I tell you say I get hot temper, if my hot temper increase, I dey mad. Chief. If I mad, I dey vex. And na many, many vexes. And when I vex, my brother no go like me. And when you like me, my brother, I dey angry. And when I dey angry, my brother dey spark. And when I spark, hey, I beg. You know, as you don chop my food now, you stay my house. You come Lagos, you see where I stay. You dey craze? You know, you spark, you sad. Ma find water drink. You angry, you dey craze. As you no sleep on that bridge, na many, many vexes, many, many vexes dey catch me at the same time. I get hot temper. Abeg, who dey here, sir? When day go dark, we no see work. Now you go see my true character. Abeg, una get water? Pure water. Abeg, give me, sir. Make day just dark. Make day just dark. We no see work. Yeah, this one make sense. Get at least three customers today. At least three customers. You dey mad? You dey craze? Work wey I dey do when I just come now, come distract me. Just cool down, make we continue this thing. We go see something. Abi? You no come get faith again. You say whether I no get, Kasimi, whether I no get faith. Na me be man of God before o. Na me be dey serve God. Na me God call. Na you dey teach me on faith now. This kind waka wey be say na you come dey teach me faith. I be no wan follow you go this waka. Na you dey teach me faith now. When we get this work wey we dey look for now, na you go come thank me. No problem. Na you go thank me. No problem. Yeah, na no be sun dey come down until when the day go dark. Na you go. So how much, sir? One for 20 naira, three for 50 naira. Sir? Kasimi. One for 20 naira, three for 50 naira. So na one pure water I take. 20 naira. 20 naira. 350. I never even get 20 naira to pay for one. You dey tell me say 350. Kasimi. Eh? You finish the water? You be wan drink? Why not talk say you wan drink? Don't worry, when we comot outside, you go buy. No, I go drink now. You know say na inside, you know say when my mama enter labour, na for desert e dey. So I no dey too dey drink water. Guy, you no hear wetin Papa dey talk? Wetin he talk? Say one water na 20 naira. 20 naira? Eh. Ah, very cheap. Just pay. Very, very cheap. This one very economical. 350. Eh? 350. Ah, ah. It's even cheaper. Well done, sir. Baba, you know wetin, just pay, pay, pay. Yeah, na my brother house, na him dey that side. Your brother wetin? Ma just go dey collect money. Your brother wetin? Sir, ma go collect money. Papa, na where I go take enter bike, na him dey point, so hold am. Papa, ó ti lọ. Na where you dey go? Why you dey fall person hand like that? You dey mad? You don, my business don stop. Na me I come join you dey do armed robbery. You no wan pay? You dey mad. Eh, you no wan pay? You dey mad. If na water you want, when we go from, I buy you water. Oga, you go, you no wan pay for this one, you wan go buy me another water for another place. Oga, don't worry, I go come bring am. Papa, ó ti lọ, you dey go. Hey, hey, hey. Na go e dey so. See, follow me. Follow you to where? You never hear that music wey they sing? Follow who know road o. Na me they talk about. Follow me. Na village you from come. Na follow who know road, no be follow who know bush. You dey craze? Na bush path na you know. You no know road, na bush path na you know. Comot o. Follow me. Call me, make I pay this person. I don't know why people wey no get na dey stingy pass. Follow who know road, follow. No, I no wan pay. Papa, abeg, take. Follow who know. Papa, how much be change? What happen to change? What happen to? Papa, abeg, mark my face. I'm coming back. Uh-huh. Anybody collect that change apart from me, na armed robbery o. Follow me. All right, sir. Uh-huh. Follow me. Follow you to where? Follow me. Na sun dey come down, so if day dark, this work we no see am. Yeah, follow me. You go find where sleep o. When they worry you. You go find where sleep. I just dey tell you. You know, who tells I get girlfriend for this area? Say, ma tell you. Go meet my girlfriend. No be every time. No dey explain, no dey explain. Dey quarrel, dey quarrel. No dey explain. Na me and you then into this one together. No be, we no dey, see, me and you cannot be together in unemployment. We are together under this. Oga, I had a job. Uh-huh. A well-paying job. Which kind job is that one? Do you understand? I beg. Which kind job be wetin? Which kind job you dey do before? Pastor work no be work? You be pastor? You be pastor? Okay, pastor work. Okay, I no be pastor. Car, comot there. If you be pastor, who no go know? See, so who God come, no be work you dey do. Pastor, pastor, spell God. Eh? Spell God. God, spell God. G-O-D. Wetin be D-O-G? No, wetin be D-O-G? D-O-G na God? Abi na dog? G-O-D na church. Abeg, you dey craze. Anyway, I no blame you. A carnal man cannot receive things of the spirit. They are spiritually discerned. You no fit know them. You understand? I no even dey. Wetin dey happen to you? What happen? Kasimi! Come, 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 come. I dey tell you say, come now. Na big man. See, you dey craze. See. Oh, you see am? Workers needed urgently. Apply within. Within na inside. Apply within. Na wow, I tell you now. Say you go thank me later. I no tell you say you go thank me later. Casting cast. Nothing do you. Eh, dey go now. Make we go. Dey go where? Make we go look for the owner wey dey look for job. Yes, now we're going to look for the owner. Oh yeah, dey go now. Ma dey follow you. Wey dey worry you? Na the same thing we dey talk now. We're saying the same thing. Dey go, dey enter. Make we. Wey dey worry you? Wait, I be dey go straight. Eh? I was going on my own. No be me and you follow bin dey go that straight. Oga, no be you see this thing. Make we go. Ah, na me see am na after you do the first move. Because you saw it, and because na you see am, you will lead the way. You know say na who see, na him dey follow for back. You tell me say, "Follow who know road o, brother." You see that song? Na now I wan apply the song. I wan follow who know road. Bole. You understand? Follow me now, no road. Yes. You wan go? Follow me. I say follow me, dey close, I no road. Na dog sign I dey see for there. That thing na dog. Eh. Dog. Eh. E be like English dog. Eh. You know say your face, you don. Oh, oh, oh. Make dem no go mistake you for armed robber. No dog, no dog. No dog, brother. Oh, oh. Dey go now, go. No dog. Eh, go. That's what you should do. Kaska. Eh? If the job dey, call me now. Come now. Oga, well done o. You dey here. Eh. You are fired. Fired, fired, fired. Ah, Oga Paul, I just start work for you and you wan sack me. How I go take chop? How I go take pay house rent? Oga Paul, na Lagos we dey. Work no easy to find like that. You know this and you come to work late. You take me and my work environment for granted. Get out. Yeah. What up? What can I do for you? Nothing, nothing. Stand up. Sir? Huh? Get up. God bless you, sir. Yes, sir. Sir, abeg, no mind my friend there. We dey look for work. Na make we come. Person say get up. You dey mad? Oga, we no come find, we come find person, but the person name na work. The person no dey around, so we will go now. Oh, we go. Oga, abeg, no vex. Eh? As you see us so, we be two unemployed people. We no get work at all. Na make we come here say whether you get any work wey you fit give us, either gate man, cleaner, even dry cleaner, we dey very interested. We go do am. Two fools. Yes, sir. Yes, sir. You make it a goal to come here and waste my time, right? Yes, sir. Yes, sir. No, you dey Get out. Sir? I said leave my office. No, sir. See. Security. Sir? Security. Please send me some. See. No, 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 Whoa, whoa, whoa. That dog na real dog o. Na police dog. Na police dog, that one. Na police dog. Na police dog o. Na police dog. And the man wan come police join. Kasimi na police dog. Hey, make we comot here. The man dey ready. The man was very ready to listen to us. Until you come carry your stupid character go show the man. How I take curse am? How you wan take curse am? You dey see person wey be say, you see person wey be say eye dey red like hellfire. That man was provoked. Ah, na me provoke am? Na the girl wey he sack na him provoke am. You come go make matters worse. We for don get that job now. We for don get that job. Get which job? That job wey I tell you so. When you see that man, the way the man say, "Get up," that man be like who dey smoke igbo. We for get that job. That job, we don nearly get am. You for get which job? That job. Person wey eye dey red like hellfire. You say make I go there, go dey say, "Yes, sir, yes, sir," to who? God forbid. You see my problem with you? You too dey proud. I too wetin? Na your proudliness, proudly, proudity, proud. Okay, as you wan insult me, make I teach you the right grammar to insult. Na your proudility na im dey vex me for here. You dey craze? Na your proudility na im dey keep me for, you dey mad? Huh? See you, job wey you don nearly get finish. Oh boy, be like say your village people still dey pursue you. See, make I tell you something, eh? You are mistaking pride for awareness. Wetin be awareness? And wetin dey do you na wetin dem dey call former eye. You dey use former eye dey look me. Former eye. Oh, former eye. Former eye no good. When dey look person, former eye. When we dey village that time, shebi na the same level all of us dey. For any work wey we see, we go do am. Now, wey be say I get option, I'm a very reputable man of God in this area. People wey I don lay hands on for here, dem plenty. Shut up. Make I come leave my work now follow. Way back for village, you get mouth? You get mouth for village? You don ever do anything wey fit bring food for table or milk for feet? You dey talk rubbish, yeah, way back in the village. Because na Swahili I dey speak. No be English I dey speak. What do you speak? Na Swahili I speak. No be English. I no hear what you say. I say for village, I no get option. Here, I be man of God. I get option. See, you suppose cool down. You suppose calm down. You suppose, see, wait, calm down, calm down. You suppose calm down. Join me for this man of God work. But na pride. You know say if you join me now, Abeg, I don senior you for the work. Wait, wait, just do me. Man, if I no lay hands on you. Do me a favor, please. Your hands sef fit collect my oil. Do me one favor now. Shut up. Eh? I say, shut up. You dey craze. Fine work wey we don get finish. Eh? But don't worry, tomorrow, we will continue the search. You and who go wetin? Search. I no understand that part, that last part when you talk now. I say tomorrow we continue the search. Okay, I see, I see. For work. Suffer, suffer turn to human being, hug you. You and una get covenant. You say? Continue, you dey craze. You and who continue with search? You dey craze. You hear me? You dey craze. Ha. Na wow. Na so, na so, na so. Okay. Hello? I've told you, stop making that kind of silly mistakes. I've told you. Let me call you back. Dress well. Very good. Ngome. What can I do for you? I presume you didn't come here to stare at me. You go help us. Na we come help you. You dey, shut up, you dey mad? Oga, don't mind am. Na work na we dey look for. As we dey pass outside, na we come see vacancy notice board wey una put for outside. Na we come enter, come inquire. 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 So as we inquire, na we come tell us say na you dey manage this place. So we say make we come try our luck. You think luck will give you the job? And sometimes na luck. Where are your credentials? Kirigin. We no get credential. We no go school, you know. If we borrow come, na go good. We just come the way, come as you are. But we dey do any kind of work o. Just give us a trial. Eh? See, we dey capable. We dey learn very fast. Ask am. I can even replace you. We don't have work for people like you here, so goodbye. You say? Yes. Excuse me, sir. Excuse me, sir. I said goodbye. Just like that? Leave my premises now. Why una no dey like who dey talk truth? Leave my premises. Excuse me, sir. To say we lie na, carry certificate You want me to call security on you? Sir, listen. Nigerians. Excuse me. Hello? We still come sincerely say we no get certificate. Why you dey do like that? Hello? Excuse, sir. Leave. Wait, so you don sack us? Leave. Oga, na work. I will call the security on you. Sorry, sir. Hey! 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 Wetin be hey? Hey! I don suffer. I don suffer. I don suffer. Don wetin? I don suffer. Okay, so suffer when you from village come give me for town, and now e begin reach your hand. And now you begin suffer, abi? The suffer go reach everybody, and all of us go suffer the suffer because you carry people my work. Go go find food chop. You know say na you spoil. Go find food chop. Na you spoil this interview again. You know say na you spoil this interview again. Wetin, how, how? We dey pray wey we how? How I come get third man wey go employ you say you no get qualification for the job wey you wan do? I no get qualification. You say no, you get qualification. You tell am say I no get qualification. Yes. Why? We qualify. We qualify. No be only you dey use your mouth tell me since say I be fake prophet. I dey lie give people. I no dey talk truth. Okay, now today as I just wake up here, I just say I wan repent. I wan repent from this first encounter. I begin talk truth. You dey vex for me. You no hear wetin I tell the man? I say the man say we are qualified. We can even replace him. You no hear the well, I tell myself, we can replace him. Abi get wetin that guy get, we no get. Na belle, na belle still dey work. We no get belle. Na BS, I no get baby. Uh-uh. See, come. I don't know. Wetin you want even take work? Wetin you want take work? Hey, na confidence. Na wetin? Comport, composure, confidence. Comport, 3C. Comport, confidence, composure. So they go give you clean and work now when you clean ground. You dey craze? You go use confidence dey clean ground. You dey mad? See, as you dey spoil this our, I no dey like am. One day, one day, I swear to God, I go change am for you. See, Kasimi, ma just tell you, I go change am for you and you no go like am. Kasimi, ma just tell you, in First Corinthians 6 verse 13. Let me switch to my prophetic office. Yes. The Bible says, "Food for the stomach, stomach for the food, but God shall destroy them both." Then why you come make, why you come comot the food wey suppose dey our table from that place? Eh? Food wey we suppose get, no be spoil am. God don destroy am. You no read the scripture. Read it in context. God shall destroy them both. The food don go. Wetin lo? Mo go chop, mo go chop. No problem, no wahala. To know you, to know you na mistake. Mistake on which person side? Knowing you na mistake. I make mistake to know who you be. Who do mistake? You when I carry come, I no be mistake. You. You are mistake personified. Na mistake I even make to even allow myself to come near you. Na mistake. Na you carry mistake come my life o. In fact, I'm a mistaker. You are mistake. God bless you. I make mistake to come know you. From now on, Kasimi, if I dey go like this, dey go like this. Now, I swear to God. Kasimi, one more, one, separate for here. I go, I go, I go, I go, I go change am for you. You dey hear me? I go change am for you. I go like this, I go like this. I go change am for you. Oya, dey go. Shebi you don put us for trekking. As we dey trek, so make we just dey trek dey go. Omo, I don tire. No try am o, no just try, you no go tire o. I don tire. No just try am tire. I don tell you. Wetin be this? I don tire o. Kasimi. Wetin? Kasimi. Vacancy. Workers urgently needed. No be so dem take write am. No be in there, yes o. Oga, workers needed urgently. Na this one suppose come here. Yes, na you, workers are needed then quickly. Who call am needed urgently workers? How you go need urgently workers? You know wetin you dey talk so. Urgently needed. Make dem no go sack us for work when you never get. Workers needed urgently. Aha, now workers. Kasimi, wait. See the number. Okay. 0 0 this thing. 0 0 0 08 11 11 86 86 03 03 621 621 419. You go do me one favor o. You go do me one favor. This work wey we dey do so, eh? You no go follow me go for this. Guy, call if you wan call. You no go follow me go this work audition. I take God beg you. Kasimi, you no go. Hello? Yeah. Hello? Yeah. Good afternoon, ma, sir. Ma, sir. Good afternoon. Yes, na the, yes, we see the flyer along the road. Na make we dey call. Vacancy, vacancy. Yeah. We see the flyer, yes. Okay. Yes. Workers urgently needed. Ah. Okay, Aboyega Close. Where be Aboyega Close? You dey ask me? Okay, where we see the flyer now, we go just dey come straight down. Okay. No, we no plenty o. Na only me, na only me dey come, na only me see am. Na only you dey. Okay, I dey come, I'm coming. Na only me, na only me dey come. Sorry, we dey come o. Na we dey mad. Na only me dey come. Abeg, but dey go, I go. Don't near me, I don tell you. I go slap you. I get hot. Hey. Hey. You see this life? Wetin no easy? Wetin no easy? Wetin no easy? Eh? Everybody get their problem for life. My own, eh? Na family members. Family members, family members. When I no know where God take see brother give me. I no know where my papa people take go born children. Family member na be my challenge for life. How I take meet you, I no know. To God, how I take meet you, I no know. How? Idiot. Who no get parasites as brother? I don't know wetin God do for am. You say? Who come life, you no get liability. Liability as younger brother. You no know wetin God do for am. Guy, mind when you dey talk about me. Mind when you dey talk about me. Wait, your name na parasite. See wetin you cause us now. Wetin I cause you? Job wey we don nearly get. Eh. Wetin make dem pursue us? You get credential? You dey craze. Wetin be credential? You get credential? You get certificate? Person say. You get certificate? What is certificate? Certificate. What is certificate? Na ticket for for certification. Na ticket. They say where your credential? You say creden. What is creden? What be creden? Why you no put shall? I for add the shall join. Yeah, now. I don't even know wetin carry me come. See, Kasimi, Kasimi, make this thing end today. Wetin dey even dey pain me now be say, wetin carry me follow you? Because if they judge this case for outside now, they go say person no get sense. You follow am come outside go find work. You, wetin you be? You know why I never beat you? You know why I never beat you now? Why you never beat me? I never get the power. I swear, if I get the power, I for knock you now, you go know yourself. You know, the run wey I run alone don take all my muscle comot. I for land you. The problem wey me and you dey get now be say you dey feel say age, eh? Age na achievement. You no know say the age of Methuselah and the wisdom of Solomon, they no get connection. You no know. Wetin come bring that matter come? You no know wetin that one mean. Talk am again. The age of Methuselah, the old age of Methuselah, eh, and the wisdom of Solomon, they no get any connection. I no even know wetin carry me, eh, come follow you do. Ah! You know wetin you be? Aye me o, my life. You be Adam. I be wetin? You be Adam. You be Adam. Define Adam. Adam, A-D-A-M, Adam. Define how you spell. Put M-U, Adamu. If you get work for this town, change my name. Wetin come be your name before? You will be jobless for a long time. You dey call yourself Bonny. For a long time. Gbekere, plantain, idiot. Define Adam now, you spell am. Adamu. And you wan work for person. If you work as cook, if you no burn that kitchen, bet me. I can never be cook. I'm a cookist. You see wetin I talk, abi? I cook. Very good. Now, we are saying the same thing. Yes, I am never alone. No be small thing o. He promised never to leave me alone. Guy, my brother, wait first, wait. Wait, take am easy first. Bole, see, make we check am. Make we just check am, eh. If you look am so, na me be the guest for your house now, eh. So you suppose feed me. You suppose feed me. You dey hear me? You suppose feed me. I be guest for your house. Okay. Yeah, na me suppose dey eat this food. Guest. You're a blessed guest. You will go far. You no know say when you chop the dividend of, when you chop dividend of When you chop the dividend of fake prophecy, you no know say when you chop am, you sef you don partake of the sin. Everything wey I buy for your son na from fake prophecy. I know. Na im make you dey treat me like this, abi? Okay, wait, wait. I wan make you dey Oya, wait, wait, I know, e no go good. Wait. See, tomorrow wey dey come so, I go follow you. Okay, you wan compromise your faith? Before nko. You want to join corruption? I go follow you, my brother. But wait, you never wash your hand. I say I go follow you tomorrow. A good name better pass eba and garri. Garri and soup. A good name better pass silver and gold. Guy, I beg, I beg, just cool down, beg. Wetin? Alright, so you Na your house I come now. So you compromise your faith now. Wetin? Wait, I get faith. See, Kasimi, the Bible say, in a multitude of counselors, destinies are preserved. You dey see am so? If you say you quick take my advice, you go see money wey we go make now. You will see money. Ah, ah, I say join me, go dey follow me, dey carry me, dey go dey find work for where work no dey. Join me. See this work, eh? There's what I call the anointing for melodious backup. Oh, I like that one. That's how you know say na when David sing, na im demon comot for Saul body. E be like Burna Boy song. E be like Burna Boy song. No be Burna Boy, na church work we dey do. Everybody go chop breakfast, shayo. What's all this? And the Igbo one, shayo, shayo. If we no see customer for this work, eh? No be that kind thing. Na my fault? Wetin be Igbo and shayo? Na Igbo and shayo dey find. How you go find Igbo for God work? For your mind, what do you think of anointing? Anointing na highness. When you high, forget am. Anointing na alomo. When God turn water to wine, alomo turn am to. E turn am to beer. No be beer, no be beer. Sing this kind of song with me. You go say, no, listen. You know me, you dey do me. You know me, you dey do me. You know me, you dey do me. Die by fire. Die by fire. You know me, you dey do me. You know me, you dey do me. You know me, you attack me. You know me, you attack me. Die by fire. So anything I say now, you say it in soprano. Okay. You understand? Soprano. When I say God will move, you say move. Okay, yeah, let's go. Are you good? Yeah. People go see the pass. No, they good. You get people go see the pass now. Go. So when I say God will move, move, move. Move. Wetin be this now? Na cock. In case anybody go pass, I go dey pressure you, go dey sleep. Okay, let's go. Fire dey come. Let's go. I see revival. I see revival. No, you see revival. Okay. I see fire. Revival. I see fire. Fire. Na come, na come, my brother, come, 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 come. Amen. Sorry, excuse me. Ah, le koala, koala, kati. Shaba. La koala, koala, kati. Celebrate both. My brother, can I talk to you, sir? Amen. Yes. Can I talk to you? Yes, sir. I say, give me a chance. Can I talk to you? Yes, prophet. Have I met you before? No. Have I met you before? No, prophet. No, no, calm down, calm down. He's breathing high. The anointing is friendly. Calm down, calm down. So many people are passing this road, but destiny pick you. Oh. He pick you. You say pick you. Pick you. He pick you. Pick you. He pick you. Pick you. You are passing this road. Amen. Am I correct? Yes. Yes, prophet. Are you passing this road? Yes, prophet. You are passing this road. Yes, prophet. How did I know? I don't know. He's a man of God. How you know say that this road is Oga, celebrate grace. Celebrate, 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 celebrate. I want to talk to you. Yes. Three things. Okay, prophet. Three things. Now you are wearing knicker. Hey. Is this knicker? Yes, prophet. And palm. Yes, prophet. How did I know? Man of God. How you take those things and make you wear? Amen. Celebrate grace. Amen. Keep celebrating grace. Amen. Celebrate grace. Amen. Your destiny is precious. Say precious. Precious. Say precious. Precious. Yeah. Say precious. Precious. Say precious. Precious. But they are trying to fight it. Oh, God. They are trying to fight it. Oh. If you open the book of Ecclesiastica, Ecclesiastes, sorry. You know, e get where for talk and say, he say before they pray, Isaiah, e get where e dey for Bible, sha, because you know even Hebrew 4:4, forget Bible. I'm not the first. I know, I know. You understand? Yes. Yeah. E dey So, Bible. e dey Bible, you understand? He's a minister, yes. He say before they talk, I go answer them. You know, I know. He say while they are still speaking, he go ozugbo, ozugbo. I'm telling you. E dey Bible. Yes. Some people are prophets, some are anointed. Otapiapia. Oh, okay. So you will sow a seed. I don't know how much you get for the, anything you get to, you just sow. You understand? I cannot even be, money is not holy. So I cannot. Okay, go, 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 go. Excuse me, where are you going to? Man of God is talking. Where are you going to? Oga, this one you dey tell make I sow seed. I no understand. Don't walk into misfortune. Eh? As destiny don pick you, so don't walk into misfortune. Hey. Oga, drop a seed. Even the money when I want, I cannot even take money from your hand. I cannot behold money. No, money, no, you know, money is iniquity. You know what money? The only I've been on the mountain. Give it to my PA. The only seed they want. Give the money to my PA. I can't even see the money. Give it to him. Yes. You know how long I stay for mountain? I go wear mantle, come dey collect money. Give it to him. No, don't count. Don't worry. Please count it, count it. So that you be sure how much you gave him. No, don't worry. Don't worry about it. How much you give him? Pastor, this is all I have. How much is there? You need to count it. I'm not supposed to be looking at money. No, you don't need. Yes, you don't need. Why are you separating it? No, I'm just, it's for God. Oga, as you go, Yes, Pastor. As you go, eh? The anointing, Yes, Pastor. Otapiapiamic anointing, oh, he escort you. Amen. He that breaketh an egg, serpent shall bite. Amen. Anybody wey follow you, I give them snake bite. Amen. La kola kola as well. Amen. Oga be going. Oga, Oga be going. Just Oga never go first. Just the, eh? Oga never go. Oga never go. Let's sing a chorus together. Wait, wait, wait. And it wait, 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 wait. Eh? Wait, wait. You know who God call for this ministry? You know who God call? Church wey we just start. Small time now you go break away. Church wey we just start. Oga, go, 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 go. Kasimi, yeah, how much do you want? Yeah, wait. No, leave the other one. No, leave that side. So if I leave you now, you go break away, start your own ministry. You say this business makes sense. You don't know. Only one talk, see money. See money wey full ground. People dey fuck up for here. Huh? And the Igbo one, sir, you go dey find work. Go dey find work. 10 naira, you no still buy pure water. Only 6 minutes of prophecy. You know, Nigerians like prophecy. Yeah, but I beg, you know, share that thing. You know, say when you don't know Give my share, the Chris. Wait, you know, say when you don't know Bible, fake prophet go dey use you dey play anyhow. You know, understand? You come be waiting. Me? You say wetin? Give me my share, beg. You share for wetin? For the anointing. I go beat you for here, black and blue. Your share for the anointing. Guy, give me with the Chris, give my share. Ah, Cascas. Bimbo, how you dey? I dey fine. Bimbo, Bimbo. How are you? I'm fine. I come fresh today. Wetin happen? See, one of my friends say celebrate grace. So God come use grace to finish me. So I come decide say make I buy this one for you. Wow. And no be wow, na juice. I take no say I like this particular one. For who no know you before. Oh, God go bless you. Thank you. So as I dey come back from work, oh, now I come dey think say, ah, This my angel wey dey house. Wetin I wan buy for am? Wetin I wan buy for am? One man been tell me motor, but I say no, motor for now, e go dey too early to, you know, begin buy motor for. I say, okay, make I just manage this one. E cost too. Very expensive. I say, make you just manage am. You're very generous. Before uncle, if you can call me generator. Abeg, let's not waste time. Correct. As e dey enter like this, I dey feel am o. Dey very chill, chai. Oh, you like am? Ah! E be like say you know say na exactly wetin my body dey find. Our spirit dey work together. Kai! I know wetin you like. Kai. Abeg, sip am again. Ah. Gulp am, gulp am, do am. Yeah, gwe, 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 gwe. You can keep this. Yeah. Hi. Thank you. Thank you so much. Come and see here. You're such a nice girl. Do this thing for me one more time. I beg, I take God beg you. Just keep am. As e dey enter you, I dey feel am. Are you serious? As e dey enter you, I dey feel am. As I dey feel am, e dey enter you. Correct. Nice one. That's one they don do. Hey. Cover am. See, eh? Nothing for this world. Come, come. I dey tell you, I go dey buy am. It's too much. Hey, even, eh? Yeah. This one na small o. Na small example na I don show you now. See, next time when I go handle you, na fuku faka faka fuku fuku. I dey tell you. Person just see as you sleep, they don't know say you get power. Wetin dey inside me, eh? Forget o. Chineke me. Wetin be this? What are you doing here? What are you doing? Wetin you dey do for here? Bimbo! What's going on here? Kasimi? What are you doing here? What, No, what you dey do here? What you wanna do so? What be this? What do you see? Na wetin you see, na we do. I go, come on here. My God! No be your God, na me dey do am. No be Bimbo! Kai! No worry, no worry. Leave am. I go handle am. Abeg, come. Come now. Come, my heart dey beat fast. You no go beat, I go mend am. I go mend am for you. Come. Make we rest for 2 minutes again. Make I hammer you again. You no get conscience. 2 minutes. You no get conscience. Your brother just catch us now. He never catch us now. That industry is like this now. Kasimi, just come, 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 come. When this one starts? When this nonsense starts, eh? You dey sleep with Bimbo. When you and Bimbo come take close, then you dey sleep with Bimbo. Oh. Eh? When e start? Oh. Abeg, no vex o. Now me come dey ask me all these stupid nonsense question wey no get meaning. Me dey ask you stupid question. Now tell me, what is wrong with me sleeping with Bimbo? Everything is wrong. What is wrong? Everything wrong, Kasimi. Eh. Everything wrong. Okay. Eh? Get wetin be say I don dey love for how many months before you come this compound? Eh? Love of my life. The girl na love of your life. Now you go sleep with. The girl na love of your life. Guy, you be total idiot. Abi wetin? Remember say I don ask you several times, say wetin concern you and this Bimbo girl? You tell me say nothing. I owe you. Why come dey para? I owe you. Why come dey para? So make I come explain my life give you. Eh? Make I come explain my life give you. You know the kind strategy wey I don map out. I don plan for this girl. See, as I dey carry, I don lay foundation, raise the building. You just come put roof. That na your fault. No be my fault say you slow. Kasimi. No, you slow well well. So me, I see Bimbo like am. I approach am, express my feelings, give am. Now the girl accept me. Guy, it's a done deal. As e be so now, you don lose. Don't let God punish you. Thunder go fire you. It's not possible. You dey craze? Kasimi, na one bone I get. You say? If this thing land for your head, e no go good. Go get that bone. E no go good. I tell you now. Go get this bone. Kasimi, e no go good. I dey warn you now. Kasimi, I dey warn you. I go slap. I go. Guy, if you point hand again for my face, you see Bimbo? She's my own. It's impossible. I dey tell you now, she's my own. I say na lie. That girl, that Bimbo, na my God-ordained mommy G.O. Hey, look at you. Mother in Israel, look at you. Destined from heaven. If I see you near Bimbo again from now on, I swear to God, you no go like me. You dey threaten me for my own house. Which house? Which kind? Who be your dealer? Who dey give you Igbo smoke? Which house? Who dey give you Igbo smoke? No, wait. Here the house. No dey even dey shame say na here you dey live. Kasimi. I pity you, come support you, dey manage here. You get man dey tell me say your house. Support people with wetin? Support me by eating my food? Which kind of parasitic support be that one? Which food? You dey craze? Eh? Talk am again. See, Kasimi. Talk am again. Tell me whether I dey craze. Talk am again, say whether I dey craze. Talk am again. Kasimi. Talk am again, say I dey craze. Kasimi. Talk am again, say I dey craze. I dey near prison now, una dey look me o. People dey, I dey near prison. People dey look me. I go do you something o. Me and Bimbo, we die here. Me and Bimbo, we dey outside. Me and Bimbo, na we dey here. Kasimi, you no fit do anything. Make this one be the last time when you go close to that girl. See? Last time. You carry juju for mouth. From now on, dey look Bimbo like grave. You carry juju for mouth. You dey craze. See that hole wey you enter so wey you no dig, eh? From now on, dey look am like grave. You dey craze. The closer you get to that place, the closer you get to grave. I go, I go, I go. As you dey near Bimbo, you dey near grave. Come out for here, abeg, you dey craze. Kasimi, you dey mad. We shall see. Make I tell you, we shall see now. We shall see. Yeah, we shall see. Kasimi, we shall see. We shall see. Kasimi, we shall see. I say we shall see. No wahala. Idiot. And make I tell you, let me just tell you, anytime wey you go, go, go. Anyway, you no really go now, idiot. Make thunder fire for that place. I agree to that. Nah, my guy, how far now? What are we celebrating? Oh boy, see me see trouble. You see this idiot wey call himself borehole, abi na ball, abi na wetin? Follow me dey drag my babe, Bimbo. I think say na pastor. Who be pastor? As you see am so, na so pastor dey dress. Na so pastor dey dress. Na that boy dress, na so pastor dey dress. But wait, Bimbo na my lover. You say? Bimbo na my lover. Make thunder wey no get level fire you for that place, join am, you dey craze. Idiot. What are we celebrating? Bimbo cheerful giver. Na so e dey be. We no dey celebrate anything o. But na so we dey see quarrel for this compound. I no dey sleep fine. If I sleep 12 o'clock, dem go wake me. If dem no carry knacking, wake me. Why did Bole react like that when he saw me and Cass in bed? That reaction no good o. Only God know what's going on among those two brothers now. But me, Bimbo, I no kill person. I no kill person. Ah, I no kill person o. Oh! Ah! Oh God! Ah, this life. He say, "A man's enemy shall be them of his own household." Kasimi. Ah! If I swear for you, e go catch you. If I swear for you, e must catch you. If I swear for you, e go catch you. Ah! Make I try this thing. Make I try this one thing. Make I take forget my sorrow. Hey! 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 So this thing bitter. Hey, hey, hey. They say give wine to a man of heavy heart. I wan drink this thing to forget my sorrow. But this thing is more sorrowful than my sorrow. No, I choose my sorrow. Which kind of drink be this? Hey. Ah! Girl wey I don love. Ah! Girl wey I don love with all my heart. I train fowl from January reach December. On Christmas Day, Kasimi chop the fowl, chop everything. Fowl wey I train. Ah, Kasimi, if I swear for you, e go catch you. Ah! My music don change. My music, e don change. Now na, I for don marry o. Ogogoro, na you cause am o. I for marry Bimbo. Kasimi, na you cause am o. My first girlfriend, Kasimi, na you take am o. Girl wey I love. I love Bimbo. I love Bimbo. I love Bimbo. I love Bimbo. Fowl wey I train from January go reach December. On Christmas Day, Kasimi enter my fowl cage. Kill the fowl, chop am. Chop am, chop the bone, nothing remain. Ah! I for don marry o. Kasimi, na you take am o. I for marry Bimbo. Kasimi. Ah! Bole, calm down, calm down. Hey! My girlfriend o, Kasimi, na you take am o. I for don marry o. Kasimi, na you take am o. I for marry Bimbo, Kasimi, na you take am o. Bole. Bimbo. What are you doing here? We need to talk. Not now, please. Bimbo, why Kasimi? Of everybody for this life, why be say na my cousin Kasimi? How you go do this kind of thing to me? Do what? We have nothing in common. We're just neighbors. I feel say you understand everything wey dey go on. I thought you got it. I really thought you got it. Like, I thought you could read the handwriting on the wall. Bole, look. No come dey make me feel like say I be one kind very bad girl like that. Bimbo, I like you. Bimbo, I like you. Bimbo, I'm in love with you. But your brother, your cousin brother was bold enough. He dey bold enough to tell me as he dey feel. Eh? But you were just there treating me like one church rat that has only water running through her veins. Bimbo, you and this my cousin, person wey you just meet. But that one no mean. Person wey you just meet, Bimbo. You and Kasimi just met. You say I dey treat you like who get water for body. I was trying to be respectful. I was showing respect. I was trying to build a strong foundation of friendship and compatibility. Who cares about that? So I do bad as I respect you. I'm not talking like that. Bimbo, two of us, we are adults. You wan tell me say you no fit read the handwriting on the wall? All the favors na just for neighboring friendship. Calm down, calm down. Okay, okay. You know what? Give me your hand. Just give me your hand. Give me your hand. Relax. Give me your hand. Give me your hand. See, I understand. It's fine. Bimbo, everything will be alright. You know, I just, see, you know what? I forgive you. I forgive everything. Do you understand? I forgive everything. This is me now confessing my feelings to you. I love you. Bimbo, I love you with all my heart. Make we just forget about everything wey happen. I don realize my mistake, and I know say if no be my mistake, you for no make the mistake wey you make. So I take the blame. But make we start from scratch. I wan make you forget everything wey happen between you and Kasimi. Make we just begin to build this our love and our relationship from here. Just forget my cousin. That one no know wetin to do for life. Do you understand? Jesus. I love you. Bimbo. Wetin be this one? See? Wetin be this? Wetin be this? No be cloth. Why you wear my singlet? Pull am. Pull am, pull am. I don say dem send you come. Pull am. Pull am, pull am. Pull am. Pull am, pull am. You, okay. Na now I say dem send you come. Before I dey feel say you be my person wey come from village. And now I know say you be arrow wey dem fire towards my destiny. Abi? Wetin be this one? See, even the sweat wey you sweat when you wear this cloth, na my own. Na my own. I'll collect am. I'll collect am. Wetin be nonsense come? Idiot. Come, I no understand you. Who give you soap? Eh? So I no fit collect soap for house again, wash clothes? For which house? You dey pay rent? For Eh? You carry soap come from village? From which house? Wetin dey even dey proud you say you dey live here, dey make one say na house? Here na house. Wetin be that? Here na cubicle. Na cubicle, abi? Yes. Na cubicle. If I allow you stay on that bridge. I tell you, no try am sef, no even try am. See, come, eh? Make e no be like say I dey carry the two dey do, eh? See, na my house. I know say na your house I dey. Okay. Na your house I dey. But I beg, I take God beg you, no disrespect me. Why your voice? No matter whatever happens, I still be your senior brother. Why your voice? I still be your big brother. Abi? You hear me so? Big bro. I get hot temper. Big bro. I dey quick vex. Big bro. Na I be now. So big brother na by anybody wey him manhood black pass, na him be big bro. Abi? Anybody wey John Thomas black like charcoal, na him be big bro. Anyway, I no even follow you argue. I no wan follow you drag. No be like say we two dey come, I come dey follow you dey. I argue with people in my class. You understand? Man, I come dey follow you dey drag. I don follow Bimbo talk. I bin dey come from outside just now. Eh? I don follow Bimbo talk for outside. So, me and her don finally settle. She tell me say na mistake. And I don look am say every destined marriage must get challenges. So if me and Bimbo cannot overcome this kind of miserable challenge, how I wan come do when real challenge come? Wait, you understand? Wait, wait, so she say she no know. I dey still dey look you with one eye. Whether na drink or na jazz you take do that thing to that girl. She don apologize. I don forgive her. You forgive Bimbo? Yes. You forgive her? See, the truth of the matter say wetin me and Bimbo do, my brother, no be mistake. No be wetin? No be mistake. I enjoy, she enjoy me. That one no be wetin I dey follow you talk. I cannot take your word over my destiny. And nothing go ever even make me leave Bimbo for you. I no go ever leave am for you. You understand me? So just chill. I no say make you leave am for me. You understand? I no say make you leave am for me. All I'm saying is, all these boys wey dey pack dirty, they dey pass every day. Today they go pass. I go just beg one make you do apprentice for him hand. Begin dey pack dirty around Lagos. You hear me? I don warn you. Kasimi, I don warn you. Guy, I go, no dey point that hand for my face again o. You don leave Bimbo. I don warn you, Kasimi. Guy, you can, Bimbo na my own. Kasimi. There's nothing wey you fit do about am. Nothing wey I fit do about am, abi? I don blame you. Nothing wey I fit do about am. I don blame you. You see soap dey wash. I no know wetin I wan fit do about am. See, you dey provoke me o, you dey provoke me. Make your matter no carry me go prison, I dey beg. And you dey provoke me. Where you point that hand before? Point that hand again, my Come chop. Come wash soap. Come, who dey tell am well done there? Why dey tell am well done for wetin? Wetin he done for you wey go tell am well done? Stupid idiot like that. Ordinary singlet wey I wear, he comot am for my body, and then dey tell am well done. All of una stupid for this compound. I no know wetin dey give una for here. Idiot. Bia, Mama Bayo, abeg, give me the right soap. I'll give money later. Where you now? Ah, Bimbo, Bibi, Bibi, baby, wait na, Bimbo. Ah, ah. This one come dey rush out like this. Where come dey go this night? I don late now. I dey go work. I dey night duty. I'm almost late. Huh? Una wey be nonsense. Una work una like this, like this, like this, like this. But Bimbo, I get wetin I wan tell you. Wetin be that? Because I no dey too understand you again. Ah, ah. Why you come dey treat like this? You know you're my sweetheart. Huh? And na me be your only original sugar daddy. But I come dey wonder. You say I love you well well. I love you like wickedness. I dey tell you. No go that side, abeg. Why? Okay, you know say Bole, your cousin brother, na my friend. And me and am don know tey tey, so abeg. I no go like make we do anything wey go hurt am, abeg. If you hurt am, he go die. He dey craze. He go die. Now make I tell you. Abeg, tamper justice with mercy now. No, na mercy I go tamper with justice. No dey worry you. God. Huh? Bole, na come dey cause confusion between me and you. Huh? No be like that. See, no be like that. Na thunder go fire anybody wey go come between me and you. Two mature people like this go fall in love. No be like that. Wait now. Obole, your brother don openly confess the love wey he get for me, and I no go want anything wey go hurt am. Try understand. Na thunder go fire am. Na thunder go fire that love wey he get for you. You know wetin he be? He be EP, AKA enemy of progress. He dey craze? Eh? All the love wey I get for you, na bole wan come. See, listen to me. Eh? You know what you are? You are my eguguja. See, I no go want make me and you do anything wey go give am heart attack. Make thunder fire heart attack. Bimbo. Bimbo. Yes. What's going on here? No be you say you dey night duty, say you get work wey you dey go? Yes, sir. You no know say na lion wey no know himself, na dey follow goat dey do family meeting. Dey go make you no delay yourself. You get career, you follow who no get ambition dey go. Babe, my baby, we see. Bibi, na thunder go fire you. Bimbo, dey go, no, no. I say na thunder wey still dey do press up with a little bit of lightning, like combine finish you. Abi? You dey craze? The one wey carry pikin for back, na go fire you. You hear me? Why you an EP like this? EP of wetin? Why you an enemy of progress? Whose progress? See one pinchomic, soft, smooth, succulent baby. Yes. My potokri, potokri baby. Yes. Eguguja. Na your waist dey talk so. No, na my mouth dey. No, na your waist dey talk. I'm hearing sounds of waist. Abi? Potokri, potokri, bubuja. Soft, smooth, succulent. Soft, smooth, succulent. Very good. Your progress na retrogression. Thunder go finish. Abi? Abi? Thunder. Bimbo, dey go, just dey go. This one no get career. Just wey no go school, now you wan dey follow the. Now, may I tell you something? Wetin happen? I go tell you something now. You no vex today? I go tell you something now. Okay, yes. Wetin happen? Wetin happen? I go tell you something. You say you get many, many vexes. I think by now you go don manifest. Enough vexes. Enough vexes. My vex dey manufacture vex. Okay, dey grow now. My vex. If you like, eh? E don dey build. It is building. My vex is building. The Greek word is oikodoneo, edify. He say if any man speak in unknown tongue, he edify, build himself. Oikodoneo. So I go advise you, since your vex dey build, lay foundation. Make you raise am for there. Bimbo, go work o. No follow who no get life dey follow. Hi! They don give us quick notice o. People wicked. They say no back. People wicked. See small, small, thunder go. Hey, hey, brother, come here. Brother! Baby, baby, baby. Stop. Wetin I hear? I say baby. Hey. For over 2 years wey I don know you for this compound, you have never called me baby for once. Oh, come on, forget that. Wetin enter your head? See, you've always been my baby in my heart. Yes, now. Just that, you know, I dey contemplate whether make I talk and come out. You know, maybe if I say the word baby now, whether I go fit sponsor the statement. You know, as I call you baby, the billing wey go follow. You understand? I don't know whether I go fit sponsor am, but deep down in my heart, you're my baby. But whether I go fit maintain this beauty, you know, you carry beauty. You're a beauty, baby, baby. But now wey you don talk am, wetin don change for your life? No be say anything change, you know. The only reason why e come be like say I come be like who get mind now, you know, na because if animal fit chop, human being go get hope of chopping na. Wetin that one come mean? No, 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 that one na insult. I no go take am from you. No, I no mean to insult you. No, I dey craze. I no like that kind thing. Na my brother I dey talk of, my cousin now. You no mean na. Na so you wan take enter me? My cousin wey no get work, wey no know wetin dey do for life, e no know wetin e come do for life. Man wey no get ambition, you still open for am, give am. Ah ah, that mean say me wey get, me wey dey feed am, na marriage. Baby, baby. Me, I no like. No, no, no. I no mean to insult you. I'm just telling you say na wetin bring hope come for me, baby. Baby, I buy you gift. You buy me something. Ah! I buy you gift. You buy me gift. Yes. Ah, na me get this lion wey you carry come here. Yes, na. Ah ah. Na you stop me dey talk. Everything inside. Baby, baby. Ah ah, you buy me something o. Ah, na skirt. Oh, this skirt fine o. No be only fine e fine. Hey. No be only fine this skirt fine. Hi, this skirt go cost. Oh God. No be only cost. This skirt, no be just expensive. This skirt is scarce. You see am? E be like say as you be pastor, na make you buy me skirt. No, no be just, no. No take bring pastor for this one. No be pastor. Which one pastor? Ask me where I for see this skirt buy. Where? Egypt. Sorry, Israel. Israel. You know say that time for Bible when Jacob buy coat of many colors give Joseph. Okay, na the material wey remain be this. Na true, na true. The skirt get plenty color. Na, I say na the material wey remain, dem preserve am for Israel. Na when I go pilgrimage, na I carry am come now. Ah, now you still dey play. No, serious matter. This skirt, if you wear am like this, come outside, e no say e be like rainbow. I see am. Na rainbow na God take promise us say e no go bring flood. I like am. Na hope of peace. But wetin go enter your head? Eh? Since wey I know you, never for once buy me gift. Your own self dey your body. Na that one I me self dey beg you say forgive me now. You have to do eye for an eye. I don forgive you. Eye for an eye will make the world blind. I don forgive you. I don forgive you. Say you go forgive me now. Ah, Kaskas. Wetin this one dey do here? What are you doing? What did you do here? This one, wetin happen now? You dey find messenger. Wetin you dey do? I don hear your greet. You need person wey go run errand for you. My angel. Sweet potato. My tomato girl. My igbuja. Sunshine baby. Anytime I see you, you dey make me putukri putukri. Soft, smooth and succulent. Ogenede, yeah. Baby girl, sunshine, anyanwụ ụtụtụ. Eh? See, eh? If you be fufu, I no go use soup eat you. I'm telling you, swallow one time. I buy you something. You buy me gift? Yes. I don't know why jobless men dey always dey get poetic strength. Bless you. You fine o. Yeah, it's a glitter. Chai, chai. Yeah. And na 23. Ah, you do well. Now, use your birthday come decide. Use which birthday? How old is she? You dey mad? Which birthday you use? How old is she? Who dey mad? Who dey craze? You dey craze? Eh? Abeg comot, make she change, make she wear am, make I see whether e fit am. Abi? Go outside. I like am. Okay, e go fine with that skirt wey you buy. E go fine with which skirt? Eh? Wait o. That one na insult. Wait o, wait o, e go fine with which skirt? Wait o, wait, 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 wait. He buy you skirt? Very fine skirt. Wetin be that one? Give am back. That skirt wey I buy for you, eh, babe, if you draw am go up, take am take do breast tube, na gown. That skirt can stand alone. Which one? What be this? Collect your. Ah, na even color, no, you no go even rhyme sef. Collect your gift. Wait. Guy, abeg. If dem kill this boy, eh? If dem kill this boy, na your head the blood go dey. Ah, God forbid. This thing na okrika wey dem thief. But you need a small okrika. Na okrika wey dem thief. I don perceive am. This thing na. And I know this cloth. I know this cloth. Wait, na Queen Elizabeth wear this thing before she die. Na 23 dem write. Queen Elizabeth wear am before she die. Baby, baby, wait. Aha. 23. Yeah, na dem write put. Na that woman for BRT lane. This woman don shade this cloth reach four. This man thief this thing. Na that woman for BRT lane wey dey sell okrika. Na she shade this thing. Baby, check this. Wait, no. This guy thief this. This thing can never be okrika. Instead, na see, this is okay. I bought it okay. You know why dem say okrika na contraband? It's not okrika. It's okay. Baby. Ah, okay, na okrika na. No, okay na boutique. You see what I'm saying? Like they say okay. You know why dem say okrika na contraband? Because some okrika dey give cancer. Come on. That's my favorite. Okay. Next week. Oya, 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 Kasimi, your time is up. Come dey go. Kasimi, come dey go, come dey go, come dey go, come dey go, come dey go. Come dey go, come dey go. Here you go, get your miserable bag. Where your clothes? Wetin come dey worry you? Come dey go, come dey go, Kasimi. Come dey go where? Come dey go where? Abi craze don dey worry you? Abi your village people don dey do you again? Na dem dey do me so. Eh? You see my village people, dem dey echo your name for my ear. Dem say you belong to them. Make I return you back. Me? Yes, make I return you back. No, why? Kasimi, come dey go. Why you dey pursue me comot for your house? Why? Why I wan go? Kasimi, when you come this house, eh? I was seeing reasons why you should live together. But right now, at this point, this roof, eh? Assuming this roof is too small to contain the two both of us. Come dey go. Wait, wait, wait. I dey follow you dey. Bole, just relax. Come dey go, come dey go, come dey go. Come dey go. Hey, come dey go. This guy wey no get head. He too fine. I don't even dey come dey go, Kasimi, come dey. Okay, see. Come dey go. Kasimi, come dey go. Oya, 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 oya. Oya, come dey go, come dey go, come dey go. Gladly oblige. Come dey go, come dey go, Kasimi, come dey go. Wait, Bole, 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 just relax. So, you dey pursue me comot for your house, your only brother. God no dey like this kind thing o. My only wetin? God no dey like this kind. First of all, I no get brother, na cousin you be. Secondly, you say God no dey like wetin? God no dey like wetin you dey do so. Kasimi, you know God? Eh? No, you know, if God stand for here, you go recognize am. You know God? You know God, na him you go dey do tumbo tumbo with my neighbor. Bimbo, girl wey I don dey like since. You know how many years I don dey this year, dey eye Bimbo. Na wetin? Process, Christian process. Make I fit take build relationship. You just come here open. Na wetin come be your problem? Make I comot for your house because of Bimbo. Come dey go! Yeah, relax, make you listen, abeg, make I hear word. You dey mad? Yeah, I know say fornication bad, but we enjoy am. I enjoy Bimbo well well, and she enjoy am well well. So wetin come be your own? Huh? You enjoy and she enjoy you. Wetin na enjoyment galore, na we be. That's the last enjoyment you will have in Lagos. You say? The last, come dey go. Make I dey go. The last enjoyment. Guy, relax. Come dey go. The last enjoyment. No dey, see, see. Wetin? See, na that relationship, that cousin brother wey you be, na make I never open your head o. Wetin you for do? I for don your blood. Because of Bimbo. Guy, forget. Kasimi, come dey go. If you be man, if you control, I go go. No, I go go. But make I tell you, if I go. Talk. Wetin happen? No, I say if I go. Hey. If I go. Wetin go happen if you go? Na I just dey talk na, if I go. Hey. You see? See, Kasimi, juju quiet no mean say dem dey use water dey serve am. Wetin? Juju quiet no mean say dem dey use water dey serve am. Wetin? Guy, relax. Wetin? Kasimi, come dey go, come dey go, come dey go. Come dey, come dey go. My guy, my guy. Come dey go. See, see, Bole. If I stand up here. Hey, hey. If I stand up here. Hey. Yes. I say she enjoy am and enjoy am well well. And make I tell you, I swear, you and Bimbo no go ever dey together again. Better. No wahala, fine, e good, eh? E good. We no go dey together. But the first thing na make you first go first. I no go change cloth again. So you no go let me, make I just go, make I change cloth now. Oh, but I no go change. Make I change cloth. Na wow. Eh? Where I come dey go now? Eh? Where I come dey go now? I don waka the whole area for nothing. Sun don finish me. Rain even beat me, my cloth dry. Eh? So Bole get mind. E get mind pursue me comot from im house because of woman. Eh? So Bole get mind pursue me comot for im house because of woman. Hi! If dem tell me say e go do me this kind thing, I no go ever believe am. Eh? And I for donate my kidney. I for donate my kidney to swear say Bole no go fit do this kind thing. Yeah? But see me now. Ha! This life no balance at all. Na now I know say this life, true true, e dey in phases. Phase one go, phase two come. Phase two go, phase three come. Now I'm lost. Where I wan go now? Huh? Na there I follow. Come that side. Waka go back. Then waka reach here. I no know whether road still dey front. Huh? Bimbo. Bimbo, if you're inside, please open the door for me, abeg. Bimbo. I need to speak to you now, abeg. Open door for me, abeg. If you dey inside, open door for me. Bim. She's not here. See, babe, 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 wait. Put this thing on landscape. You put am for portrait. Put am for landscape now. Ah ah. Hey, now, ah ah. Na so e dey. Wait, you know what? Put am, you know what? Put am like that. Ah, you know they chop this thing. Wait, let me feed me now. Are you a learner? Yeah, the one. You're feeding now. Wait, wait. You're not a learner. Sorry, sorry. Yeah, you open your mouth. Let me drop you. Na so witchcraft dey start. You like sweet man? You like sweet man? Ah, ah. They don kill this girl o. Na wetin make Korea film dey tire me. See color. Ah ah, how the girl come take die like this? Na so person take dey die for love. Ah ah, but no, I go die for your love now. For my video. Yeah, no wahala. I get good heart o. But what this guy take die for love, I no go die for your love. I wan feed you. You no fit die for my love. No, no, I will live for your love now. I will live for you. I no understand. Jesus don die for us. We no come dey die for us. Yeah, feed me, feed me, feed me. I get good. Should I close my eyes? Should I close my eyes? No, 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 close. Look at me. Okay, I look at you. Yeah. No, you dey look this thing. Look me. No, you are the look now. Eyeball to eyeball. Eh, your eye resemble chin chin. Your eye don dey like what? Okay. I miss I go miss am o. I miss I go miss am. Eh, they put am like this. Make it dey, make for full the screen. Oh, my baby, I like this film o. So you like the chin chin? Oh, I'll buy more for you. Yeah? Very nice. I'll buy more for you. I'll buy plenty. Trailer load of chin chin. E sweet like say na you do am. Eh? E sweet like say na you do am. If I do chin chin, go fit sweet pass like this o. Go sweet pass like this one. This one no sweet now. Ah, one sweet o. Okay. No sweet, sweet my love. No sweet my love. Yeah, give me one. No, e go set well now. Set well now. No, chop am finish o. No eat am o. Set well, set well. Bimbo. Jesus. Iwe. Ah, ah. Bimbo never come. Hey, see na dream. So it was a dream. Ah, oh, which kind of dream be this now? Ah, no, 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 no. This cannot be, this not, no, this cannot be dream. May not be dream o. May not be dream o. Which kind of dream dey use person emotions dey play like this now? Which kind of dream be this one now? Ah, ah. Wetin even me? Why I for no wake up for that dream now? Which kind? Hi, I don almost, ah. Kai, but Bole, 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 you dey mess up, you dey mess up. You too, why you no tell this girl say you love her? Why you no tell am? Who be this? Say? Who be this? Wetin happen? Wetin be, wetin happen? Come back here. Who dey follow you dey laugh? Wetin happen? Who be this one? You dey mad? No, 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 no. Who dey mad? You dey craze? Wetin come for this compound? Wetin I say I go slap you. Wetin I wan do here? Here na my cousin house, and I help to stay. I don come here to stay, and there's no going back. Who be your cousin? I know you. Eh? Every time I go slap you. I go give you something wey you go collect. You no come know me now, so you wan make news reach village now. Eh? Make dem hear say na woman na come cause quarrel, come separate us, abi? Okay, make news reach village. Yes. Emotional blackmail. Na so e be. Na village dey feed me. You dey craze? Na village dey feed me. You dey mad? Oga, come dey go. You no fit stay here. Guy. If village hear, wetin concern me? You know wetin you be? You be EP, AKA enemy of progress. See, come, Kasimi. I go slap you. Kasimi. I go. You know wetin you do me o. Wetin I do you? You know wetin you do me. Wetin I do you? If I give you equal and opposite reaction, you fit no dey alive. I go balance. You know, abi? I go balance. No bad when you do. Equal and opposite na balance. Kasimi, carry your bag, comot for here. You say? Abi you get another target for this compound? Wait, you carry juju for mouth? Your juju dey learn work. My own pass you. Wait, I go need juju to pursue you comot for house wey I rent? I go, if you touch me again, I go slap you. I go need juju to pursue you for house wey I rent? Touch me again. Touch me again, I go slap you. You go slap me? Touch me now. Kasimi, you go slap me? Touch me, I go slap you. Carry your bag. You dey mad. Touch me. Kasimi, carry your bag. Sabi. Touch me. Carry your bag. I say touch me. Carry your bag. You know say you get two head. Carry your bag enter this compound. Carry your bag. Kasimi. Where you dey go? Eh? Where you dey go? Where you dey go? I go wound you. Kasimi, where you dey go? I go wound you. Kasimi. Where you dey go, Kasimi? I hate it. I don talk am before. No, see, come. Wetin be this now? Wetin? What's all this? Wetin be what? Kasimi, no dey wear my cloth. No dey wear my, put my cloth. Guy, you dey mad, dey craze. Wetin be that? Wetin be this one? This one na cloth? Na wetin? This one na cloth? Why you come dey wear am? Shut up! For village, na this kind time you dey clean my shoe. This is my problem. I dey clean my shoe. This is my problem. You are proud in poverty. Eh? Why you no just stay with your Baby. You dey make me dey raise my voice when my babe dey around. Baby. You dey craze? Wetin baby? You dey mad? Kasimi, I don bone you. Kasimi, Kasimi, I don bone you. Guy, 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 no dey call, no dey call people baby. Mind your business. No dey call. No dey call. I don tell you o. No dey drag this girl. Ah ah. If you wan go work, you no come carry am. You dey drag am. Turn back, babe. Ah ah. How are you? I'm fine, Alhaji. I've missed you. You kept me waiting. I miss you today. So how are you? I'm fine. Ah, Bimbo papa come, I no know. How my father-in-law go come, I no go dress. Okay. Mpa. Huh? Babe, will you marry me? Yes! Oh, thank you. Yes! Oh my God! Thank you so much. Thank you. Mwah. Thank you so much, Alhaji. Thank you for delivering me from poverty. Thank you. Wow, thank you, Alhaji. Thank you. Ta-da! And cut is a prank. Hello, baby. Bimbo. Bimbo. No, na prank. Just switch off the camera. Na prank. Na prank. Excuse me, sir. Daddy, I'm sorry, my friend. I'm coming. Sorry. You're sorry for what? Baby. Baby. No dey call am baby. Come. No dey call am baby. Come. Come. You don't know what happen, so you don't know. What you know? You see your Bimbo. Bimbo, Bimbo. See your Bimbo. Baby. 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 Bimbo. Yes, baby. Excuse me, wait. Excuse me. Come back here where you dey go. Wetin be come back good thing? You no hear when Bimbo dey appreciate this man for taking her from poverty? Your mate dey use Mercedes comot for poverty, you use Suzuki. Your papa age na still carry you comot for poverty. Kasimi, na you cause this thing. You dey craze. Ah, who dey craze? Guy, wetin I dey think now? Wetin dey, Kasimi, who dey craze? You dey mad. Eh? Who dey craze? Guy, wait, wait. Don't let God punish you. I don tell, Kasimi, don't let God punish you. I get hot temper. I no dey put a vex o. No vex o. Na Bimbo is gone. Who get that blow? Na for your second teeth. Who get this blow? Your molar and your premolar. Hey. Na Bimbo don go. Comot on top now. Eh, Kasimi. Comot on top of me. Kasimi, comot for here. Oya, stay now.